Fadigom Bora. Fadigom Moro Pilau Bora. Ini pasti pasta. Fadigom mau coba tuh. Mayangi fadigom mau coba. Mayang masih di mimi wai singju sana na sin bahawrami. Ini kangong tuh. Si mimi singju mimi wai cek karang pirak panen mesin di gona. Beson jeng ngau lera me. Kobi suai lera me. Morok sut takai me. Ngari ngala me. Toi drink lera me. Bora ham bora orang tahu lera me. Ani super orang di bora kada tahu. Terlihat seperti kara, aduh sini tuning kok. Pesalok pagi. Mayam je kada tahu ramai selami. Kuih mimi wai singju gaza dah. Kuih itu dah benar itu ni masak kasih. Ada silo selam dah itu kamai tu yang selag. Kami mari bora ni satu khili mayam je. Kamar wala sini last round. Cina, sangat ngamaga. Loire bora se. Nasi itu lahir mayam macam mayam se. Murotik pun ambil lagi na. Murotik buat kau ber. Bora tu sida lahir. Graduation tam orang cai train thoi angang macam na have siapa orang ada. Masakti utpi dah roy. Nak tang lahir aku lagi. Khi mình khai rô lô hấp cho lô mà chân mèm hấp cho lô mà chân mèm chứ cho lô xả chứ dầu này lo hấp cho lô bún xí cái ham mà sinh chú mê tuổi này tốt tuổi này cái gì mềm masala quay masala han hấp pani Kilo ya dre. Keno tu, ama sih, ama powder mana sih hap powder apa powder nanti ama sih? Hap tu. Sih hap tu orang. Ok mau nih, ama hap tu orang. Kilo ni, sahih train thui ni sih. Graduation tamaga. Angang ni itu ke lore, kayak itu no. Asyik capek ya orang dre masih suka tiga sih. Kali kai je, na tahu betul ki, orang nggak thulak kita. Contoh je tahu lah biar tiga sih. Macam ini hai benar ni. Yes. Cahai itu ngai kok cahai ut ke, nang hidup hidup tu bereng ke. Sai sao na wani. Singju je ham betul ini hai bani, kamai betul ini yang sih. Hay cái đó hay rồi đó. Sa bữa đi hay khang nghe vậy. Càng không ngố gì, càng không ngố thì juga. Ada juga. Jadi ke moro itu kau nak terus put kuyam jaga. Sa bani si umur sih. Ani apa sih dah? Tapi put kuyam jaga orang ni singju kopi macam jaga moro ni pikir jaga. Khai rồi. Thum dia boy dah. Thum tu pro thum jauh dri. Thum tu pro. Pasal ni mesel le. Thum dia si mata tele hoban. Umur ngai ni ni. Sama pro ko, sama tu pula kan pro. Thum jam oi lah. Moro. Thum tu sama puri e. Umur. Mesin di ko na pirak pu umur ni. Nak kan ambil cah bahuna loi gitu deh. Pasta kalau loi gitu. Ngari mau apa lah? Jadi kutu morok cah bahula ni saja. Mimi wai mari manga. Mimi juga nak perlu happy tu lah. Mesin di ko na tharak pa ni. Baik kita tharak, mungkin mesin di ko.
ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯋꯥꯏꯟꯕꯤ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯍꯧꯗꯥꯏꯅꯦ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯅꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯥꯅꯕꯐꯥꯎꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯃꯔꯣꯏ ꯊꯥꯅꯕ ꯀꯛꯊꯠꯄꯗꯨ ꯂꯣꯏ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯟ ꯍꯥꯞꯄ ꯊꯝꯃꯝꯕꯗꯣ ꯊꯥꯅꯕ ꯃꯔꯥꯗꯣ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯅꯕ ꯑꯔꯤꯕꯒ ꯄꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯤꯅ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂ ꯃꯦꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯣꯔꯦꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯐꯩꯅꯦ ꯀꯣꯕꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯀꯣꯕꯤ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯕꯗꯨ ꯍꯥꯞꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯞꯄꯣ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯝꯒꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯝꯕꯨꯗꯤ ꯅꯝꯃꯦ ꯉꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯏꯒꯤꯅꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯍꯩꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯤꯝꯇ ꯊꯝꯈꯣ ꯅꯝꯗꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪ ꯆꯥ ꯍꯩꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯩꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯣꯟꯁꯤꯅꯅꯤ ꯇꯨ ꯑꯣꯔꯣ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯏꯌꯣ ꯋꯦꯠ ꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯔꯣ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯦꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯃꯈꯥꯗ ꯋꯦꯠ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯩꯕꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯋꯥꯕꯅꯦ ꯑꯃꯁꯦ ꯀꯣꯟꯁꯤꯅꯅꯦꯃꯤ ꯀꯥꯏ ꯀꯣꯟ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯩꯗꯣꯛꯇꯅ ꯋꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯆꯨꯝ ꯆꯨꯝꯗꯕꯤꯗꯅꯦꯀꯣ ꯍꯩꯗꯣꯛꯏꯁꯦ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯇꯧ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯋꯥꯎ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯦ ꯌꯦꯁ ꯎꯔꯕ ꯂꯥꯁꯇꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯊꯟꯊꯅꯗꯤ ꯍꯩꯌꯨꯗꯅꯗꯣ ꯆꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯣ ꯆꯥ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯆꯍꯤ 12 ꯒ꯭ꯔꯦꯖꯨꯑꯦꯁꯟ ꯇꯝꯃꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯝꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯅꯪ ꯆꯍꯤ 12 ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯒ꯭ꯔꯦꯖꯨꯑꯦꯁꯟ ꯇꯝꯕꯗꯗꯤ ꯆꯍꯤ 35 ꯇꯔꯥꯇꯔꯨꯛ 33ꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯣꯕꯅꯦꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯐꯧꯗ ꯅꯪ 12 ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦ 5 ꯇꯔꯨꯛ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦ 9 ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯦꯕ ꯅꯪ ꯆꯍꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯆꯥ ꯍꯩꯕꯁꯨ ꯍꯩꯇꯕꯒꯤꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯑꯣꯔꯣ ꯑꯣꯔꯣ ꯍꯩꯗꯣꯛꯑꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒ ꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯣꯔꯥ ꯃꯅꯝꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃꯗꯤ ꯅꯝꯃꯤꯍꯦ ꯄꯥꯔꯁꯂꯤꯗꯣ ꯄꯥꯔꯁꯂꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯅꯔꯗꯤ ꯆꯥꯎ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯦ ꯃꯍꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯉꯅꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯉꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠ ꯂꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯥꯎꯖꯔꯁꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯣꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯦꯠꯄꯅꯤꯀꯣ ꯀꯣꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯆꯥꯃꯁꯇꯪ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯋꯥꯎ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯆꯥꯃꯁꯅ ꯃꯤꯃꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯦ ꯃꯤꯃꯤ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯦꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯅꯩꯕꯗꯪ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯦꯕ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯡꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕꯅꯤꯅ ꯍꯩꯃꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯇꯨꯅꯤꯡꯈꯣꯛ ꯍꯥꯞꯄꯧꯔꯣꯏ ꯀꯥꯎꯅ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯖꯜꯂꯦ ꯆꯃꯁ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯀꯣꯟ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗꯗꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯗꯣ ꯁꯥꯏꯗꯣ ꯕꯣꯔꯥ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯦꯠꯄꯦꯠ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯕꯣꯇꯜꯗꯣ ꯐ꯭ꯔꯤꯖꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕ ꯕꯦꯡꯒ꯭ꯂꯣꯔꯁꯦ ꯏꯪꯕꯁꯨ ꯍꯧꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯕꯣꯔꯥꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯆꯉꯥꯡ ꯑꯃꯃꯝꯒ ꯗꯣꯟꯗꯣꯟ ꯆꯥ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯣꯔꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯃꯍꯥꯎ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯏꯔꯣꯝꯕꯁꯦ ꯏꯔꯣꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯇꯣꯠꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯃꯦꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎ ꯍꯥꯎꯗꯦꯗ ꯑꯗꯩ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯕꯣꯔꯥꯁꯦ ꯆꯝꯃꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟ ꯅꯪ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯏꯗꯅꯗꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯆꯥꯒꯦꯔꯥ ꯇꯣꯃꯦꯇꯣ ꯁꯣꯁ ꯇꯣꯃꯦꯇꯣ ꯁꯣꯁ ꯕꯣꯔꯥꯒ ꯆꯥꯅꯕ